АллахӀо шен лайшех бина къинхетамах ду массо а лазарна дарба кхоллар. Уггаре а пайдане долчу дарбанашех ду Къуръанаца, суннатехь дехкина доӀанашца дарба лелор. Уггаре а доккхох долу дарба иза Къуръанаца дарба лелор ду. И Къуръан ду АллахӀан пурбанца дегӀан а, синан а цамгаршна дарба. АллахӀо боху: «Оха доссадо Къуръан чуьра аяташ муъмин нахана дегнашна а, догӀмашна а дарбе дерг а, къинхетам берг а, зуламхошна цо дараш бен сов ца доху». Къуръан чуьра дарбане долчух ду Суратул-Фатихьат. Пайхамаран заман чохь цхьа къонах дӀаьвшане йолчу хӀумано къовзийнера, тӀаккха Абу СаӀид ал-Худрийс дарбан Фатихьат дийшира цунна. Къонахчун гӀоле хилар цо дешначух, элчано тӀечӀагӀдира тӀаккха Фатихьат дарбане хилар. Цо элира: «Хьуна мичара хаьара Фатихьат дарбане хилар?» Иштта муӀаввизаташца а лоху дарба. Делан элчано шегахь лазар хааделча, муӀаввизаташ доьшуш Ӏатухара шена тӀе. И муӀаввизаташ дешна куьйгаш шена тӀе а хьокхара цо. ТӀе Ӏатохар дай, туй царна хуьлура элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. А муӀаввизаташ иза Ихлас, Фалакъ, Нас кхо сурат ду. Рукъият деша магарна бехкамашх ду дарба деш верг АллахӀ хиларх тешар. Рукъият хилар шен билггал маьӀна долуш, кеп-кепара элпаш а, сизнаш а доцуш, шарӀо магош доцург лело а мегар дац рукъиятан доьшуш, жинашкара орца дехар тера, масалан, ткъа иза ширк ду. Хьадисехь деана, рукъиятан доьшуш лело мегар ду шегахь ширк доцург. Цамгархочо доьхур ду шен дарба, АллахӀе хьаставелла волуш Айюб-пайхамар ма-деххара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Айюба а хьахаве, цо кхайкхира шен кхиош кхобучуьнга: «Со балано лецна, хьо къинхетам болчарех уггаре а къинхетаме верг ву-кх». Цамгархочо эр ду шен лазар долчу тӀе шен куьг диллина кхоуза: «Бисмиллахь». Цул тӀаьхьа ворхӀаза эр ду: «أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر». Иштта рукъият доьшур ду шен охӀланах ца могуш хиллачунна, цунна доӀа а дийр ду. Ӏаишата аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна: тхох цхьаъ ца могуш хилча, Делан элчано шен аьтту куьг дуьллий, цо олура: «أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما». Иштта цамгархочуьнга хьажа-хӀотта ваханчо а дийр ду доӀа цамгархочунна, ткъа иза шех алсам дарба хуьлучарах ду. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: цхьа а бусалба ма вац цамгархочуьнга хьажа-хӀотта воьдуш, ткъа цо ворхӀаза ала а алахь: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. АллахӀо цунна дарба дийр долуш бен Ӏожалло лаьцна вацахь. Ткъа хьо сутара хила рукъияташца, доӀанашца дарба леладарна тӀехь. Баккъалла иза ду хьуна шех дарба далар алсам хуьлуш долу бахьанешех. Ткъа диц ма делахь, дарба деш верг иза АллахӀ ву хьуна. ИбрахӀим-пайхамарс ма-аллара: «Со цомгаш хилча, суна дарба деш верг ву иза».